Muoz-doic muangx nzung đăng ký kênh ủng hộ yie oc. Zengv morngx naamh mienv bun fai joux, haaix louc yiem joux bun fai joux. Mbaang laengz maiv naamh mienh maiv tongx hiuv, zengv mbong nyouz mienh bun fai beic. Haaix mienh kuh Chấp đoàn đám cưới của người Dao Thanh Phán. Cô dâu này rất là trẻ xinh. Yangh guanh tin-ndiev naamh mienh hiuv, beiv hnangv zinh haengh muangx liuz fiemx. Zinh zeiz maiv piu njang baengh fiem bin, yaac maaih haaix joux taav haengh funx. Zinh zeiz maiv luc mienh maiv beiv hiuv, zengv mongh funx haengh zongh lunx beiv. Funx daaih luc mienh dingc beiv leiz, haaix louc hien jouh jaax hiuv jouh. Yangh guanh mienh haengh luc beiv hiuv, zinh bouc luc haengh muangx douv geix. Biv dingc bouc bouc yaac ei jouh, dongh siev in siem bin mbuo beic. Zinh zeiz faaux daaih oix bin gueix, yienc weic maiv tongx naanh bin hengx. Weic haaix horc diuh tingx tongx douh, yaac waac bin daaih yiem hiuv diuh. Satv zingh ziux laaix baengh fiem bin, yaac maaih hiuv duqv haaix diuh fiou. Yiem zeiz duqv dingc gouv douc, koi kouv wuov jaang deix beic. Ih korv maiv fiou daaih taanx waangc zinc, yaac maaih beiv duqv haaix diuh fiou. Zinc nyouv yaac maaih dongh haaix, janx zingh duqv dingc maanc njang juonh. Ih tiux maiv njang guaan liouh lunc sin, zong beiv mouc buang naanc youc tongx. Yietc tiux njang guaan bin mbuo hiuv nyei, nyei daaih deix leiz duqv beiv gueix bouc tongx. Haengh funx taanx wangc cou luv bouc, yaac maaih hiuv duqv haaix diuh fiou. Sorc hiuv maiv mienh tongx hiuv, mbienv in siem diuh laangz fiou. Zinh zeiz maiv in siem ziux leiz bin, satv zingh jiem hiuv yaac naanc fiou. Zeiv faang tingx daaih yaac beiv hiuv, yiem siev koi jiem aav bin mbuo beic. Yiem zuqc yiem siev koi jiem bin, satv zingh jiem hiuv yaac naanc fiou. Fun zeiz dapv dingh maiv tongx hiuv, mongh mienh aengx bun paaiv beic. Yietc zinh zeiz bun paaiv haengh fun hiuv, mienh jaax ndaauv kaux i tuix wuonh. Haengh zeiz bun paaiv Em sau năm nay không? Em năm nay sau tham gia muộn. Yiem weic bun paaiv haengh fun bouc, mienh jaax qiemx kaux i tuix wuonh. Weic zuqc ninh mv gorngv nor buatc ninh se gorngv zoux ninh. Maiv hiuv haaix diuh biaux duqv liouh. Haengh fun zongx zeiz siou ninh nunc, beiv duqv haaix diuh i luc cou. Chương trình gì nữa? Korv zeiz zaangc waac, ninh dongh sic duqv faang taux yaac mv baac. Hengv fun muonc taux cou uv bouc, gaengh cunx fioux mouz yaac naanc fioux. Hiuv duqv haaix dingc, mienh haaix joux, jangx aengx mienh aengx jiex hnoi fioux. Zinh zeiz nyanc nyei zoix huaang, sueih beiz hiuv duqv haaix diuh fioux. Yuoqc njiec zoix uv, dongh maaih baac jangx hnoi, diuh hieh dongh maaih bin mbuo beiz. Kuaaiv njaaux dongh maaih maiv beiv fioux, fioux bienx mbuo youc faix fiuv zinh. Maaih fuqv fioux mbuo siangx maiv, yiem nyaanh fioux daaih jiex nyaanh douc. Faang daaih siangx zeiz win wangv seix, zong baeqv ndiangx geu mouc daic fioux. Youh hiuv dongh gorx juangc maaz, mouc bin maanc, zinh zeiz jaa uv teix maaih mbiouh. Faang taux maiv jaa uv sieqv lai juangc, yiem hnangv mienh jaa uv buonc liuc. Yiem maaih saax lai haaix diuh louc, youh hiuv jaa binc teix maaih mbiouh. Hengx zeiz maiv zinh nyienv haengh guiex louc, duqv bei uv buonc siux hoc. Zinh nziez haengh guiex daaih cou, yaac ginv ndin duangx mouc maanc mbiouh. Yietc tengx leiz maiv hengx funx zeiz gan taanx, yangh guaan tin ndiev siux cou winh. Sai mienh doix zeiz maiv duqv bienx, yaac mv wangc yangh guaan haaix louc fiou. Yie duqv ndongc maiv hengx funx jiem zunv uv, siang meih nzauh faanx haaix louc youh. Maiv zinc caux funx zingh dorh guaax, maiv haaix louc duqv orn deix. Hengx funx zongx zeiz siux ninh nuqv, wuov jiem zunv nguaav uv maanc nzangv mbiouh. Zeiz biouv maaz, maiv faix diuh, yaac guaan uv buonc liuc. Zinh zeiz maiv duqv ziqc mienh jaa binv, jiem maaz jaa uv ceix si maanc nzangv giux. Maiv ziqc yaac guaan thì người ta không dám bỏ bùa mình nữa. Bởi vì nếu như mà mình mà cứ cầm người ta bỏ bùa thế là chết ngay, mình chết. Yie haengh guiex louc dauh duqv ginx uv, jiem zunv ceix uv cin maanc huenv youh. Yie haengh guiex qian fiuv louc, yiem sieqv yiem siem jaax bieqc hieh winh. Từ lúc còn nhỏ, các bé gái dân tộc Dao đã được mẹ mình chỉ dạy từng đường kim mũi chỉ để có thể may cho mình bộ trang phục đẹp nhất. Đến với hội thi ngày hôm nay, bản song ước xin được giới thiệu đến quý vị thời trang, thời điểm bộ trang phục dân tộc Dao đẹp nhất và một tục lệ đặc sắc thú vị luôn được người dân tộc nơi đây gìn giữ và bảo vệ. Quý vị đang được theo dõi trích đoạn tục đưa dâu của người Dao Thanh Phán trong ngày cưới của